Dwi'n falch iawn ar diwrnod 3 bod ni'n edrych ar atebion i problemau mawr y byd trwy fyd natur. A da ni gyd yn gwybod erbyn heddiw be ydy'r problemau mawr yma. Mae'r byd yn cynhesu, mae'n cynhesu yn gyflym iawn, yn gyflymach nag oedd gwyddonwyr hyd yn oed yn meddwl. Da ni'n gwybod bod ni'n colli fforestydd anferthol ar draws y byd. Da ni'n gwybod bod y tywydd yn newid a bod hwn yn ffeithio nid yn unig bywyd gwyllt cefn gwlad, mae'n ffeithio amaethyddiaeth hefyd. A mae'r atebion bron i gyd, dwi'n meddwl, ym myd natur. Da ni'n gwybod bod rhostiroedd yn yr ucheldir, bod y mawndir, bod hwnna'n cloi carbon. Da ni'n gwybod bod coedwigoedd colfail wedi plannu yn y lle iawn, bod heina yn gallu cynhyrchu ocsigen a bita i fyny carbon dioxide. A mae'r ddau beth yma hefyd yn gallu atal llifogydd, yn gallu helpu'r tir. Ac yn lles ni'n hunain, da ni'n gwybod erbyn heddiw bod problemau meddyliol, mae hwnna'n broblem anferthol. Dwi'n meddwl bod dyn wedi cael ei wneud i fyw ar ben ei gilydd fel da ni'n wneud yn y trefi mawrion heddiw. Felly mae cael mynd allan i gefn gwlad a mwynhau byd natur yn ateb i hwn. A hefyd, dwi'n gwybod bod gordewdra yn broblem anferthol. A mae hybu pobl, cael pobl i fynd allan i gefn gwlad, i gerdded, i rhedeg, i feicio, mae hwnna'n mynd i helpu'r problemau mae i gyd. Ond does ddim un grŵp efo'r ateb i hwn. Mae'n hanfodol bwysig bod pawb ohonon ni yn dod at yn gilydd, bod ni'n rhoi gwleidyddiaeth i un ochr, bod ni'n rhoi hunan bwysigrwydd i un ochr. Os da ni wedi cwmpo allan yn y gorffennol, dim ots, mae rhaid i ni Ellis yn plant a'i plant nhw ddod at yn gilydd, taclo'r problemau yma gan weithio gyda, dim yn erbyn byd natur. Mwynhewch y diwrnod a diolch i chi am wrando.